Kali gue main ke lapangan bola ah, adem. Ambil tidur-tiduran. Kali aja ngimpi gua, ngimpi jadi bos besar. Tidur ah. Nyantai mari. Ah, nyantai ah di mari ah. Wah, pas banget ini ada bantal-bantalan nih. Ah, kali aja bisa ngimpi jadi bos besar gua tidur di mari. Ngimpi ah. Nungguin teman kagak ada yang datang. Ah, tunggu gua mau ajakin mancing kagak ada yang datang. Ah, rumput bersih apa kagak ini ya buat tidur. Bersih dah ah. Dan mari dah ah. Ah, dia aja ngimpi jadi bos besar. Ah. Akhirnya tiba juga gua di Indonesia. Ajudan gua kemana nih ya? Lama banget. Dah. Gila. Allah. Kemana ini ajudan ya? Ah, gila.